Fek ekonomi pusi KACM lapen MP aphan anong nong kijut thapu pen KAYA song atum dipu police station along lamhoi kipidam Karbiang long lapen ni jang Karbiang long along KMCA pen chenglok kapre atum pen Somindar Suarlo rani ketalon dun Forest Raikom Saiki atum pen aron pen marat long ri arlo ke panatum pan kethal gedam Karbila mera main ingkan ese kami pi ke bang ji teleponi paing kora ke thom pening kora trok ang bong pedopon ko Ingdeng hini dila youth empowerment football knockout tournament suri hini ra ingkora hini ke pangcheng Fek ekoning pusi KACM lapen MP aphan anong no ke juthapu pen KAYA song atum dipu police station along lamhoi kipidam Texer telam tekte te pham poson si social media keot texer te ale tekte te pham ason lo lason si non lom social media mate Facebook along inut bahini amo ke bangwe atum fek ekon ing pusi KACM lapen MP aphan arlo so alam pen nong no ki jo kapor ichiting lap an pin laso ajok ahok he alam pulote lason nong no jo nang ne pupen Karbiang long youth association atum pen thereponi phainer kep ani dipu police station along lamhoi pidam Alang litumahin pen osia pan prabjin pen la so alam kia putak ritar libra arona teng pen ahok pen akang sai ki piponjia pansi chuning ripon lason si kedam tang penang an arni penta roji terang pipu inoda bang pi KAAC ACM pen arjuno da kalam the pacerap si social media long hur pachududlo la so putak ahok pen roji terang pi Facebook ekon komatne hekdet ajok si meme henono ketok tapusi angkrak pen bertalong don Lapen nonjong Rosni Ingleng pipu Facebook icon along sitame MP Horen Singh bea putak Arjuno da galam the toksi hur pachudutlo Lapen laso ekon ke fake ekon mate kang putap ekon ji athe kiri tarlip pen kelong ateng pulote komatne sarbarim durong pu a email ID pensi kang pu puta chethanrep aberta nelito maphan berta nang pale lase a hok pet alam the kelong je phan kemo lam hoi ateng raikom sai ki atum ritarlip det pensi chini ponpo Forest Raikom Saiki atum pen aron pen marat long ri arlo ke panatum pan kethal dedam Thereponi phai troxiani Range Forest Officer Northern Range Honglok pet bolongkom aji ACF in charge Harina Drong hangahin pen pin khat ponsi biterang Forestar 1 pen Japon si Saiki atum pen aron pen marat long ri arlo nijulang so tara adong malom ke panatum phan kethal dedam sai kedeng pon Kado kawe don pharo hini bagdo lapen alang litum langhin lapen phulunia sora kosaria tum pusi pangthek kon bontame alang litum kakuruk damahut munit kelong dam de dara jok kladak pen chinilong leder lo lapen komat tong nang ke jalo ne non amat ke pangthek long lelang pusi ne litum aphana pachini don uthot jongsi nang ke ja bang aphan neblong chit pulutang te sodak pen arona tang pen ingsai vek ji pusi nilitum aphan raikom sai khia tum pen nang pachini don Bolong komaji pen Thorom Singh Rongphar Malong News Karbiang long lapen ni jang Karbiang long along KMCA pen chenglok kapre atum pen Somindar Suarlo rani ketalon dun Karbiang long arlo dipu pen chenglok kapre ka hawara long ta KMCA lapen keong dung atum pen ni pioneer kep arni Somindar Suarlo rani ketalon pon Dipu KMCA Regional Committee pen tamena asai hemalong meipi kacep tisupia hin pen lama ing turpon si api mei pedopon peninga thipi KN pon Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow puasonsi 1994 aningkan pen KMCA pen bang so arani nang talon bom bang bomlo lasi katalon chot kalisi suarlo atumaphan kaching thuramo cari calon along ta aphai pabat bek nangji Soarlo supin soang bong cingbar kre kritik ke kheila pen longri pe prang thek pusi KMCA akong chunbang phi kajek tok bipi pen pangdak pon Karbiang long along ta dipu pen danglok regional committee doan la pen ni jang Karbiang long along ta phelang pi pen danglok regional committee tinta talon pon pusi berta long don lason si
Dipu Government College along ta English Department pen patirpi ponsi Somindar Suarlo arani talondun. HOD Machorina Hussein pen pining ke en ponat happy alam pajermi damsi principal tado terang pipen intipon. Api go as you like to happy NC Suarlo atum pindeng sumpot kacepat tepe dopon. Bang Sualong lun sepi Queen Hajorika Difu Judicial Court Notary Punu Barman lapen lun sepi Raj Lakmi Bora tumsi ingsaipon. Bangso kacepat te along Mirlin ingti katharpi Alpona Phangchupi Anjana Bora tumsi keceng si adun thulapen ke thomang deng cepahai ponno. Lason si Merin han sepi aphan ningkirung anong pi pajirpon. Bangso ke talon along Department kaprek athan bang phia tumta chetong dun. Halapu sang ti hidi rong kimi rong mang pia klamalong ta sang marli cingrum atumpen patir pi ponsi Somindar Suarlo arani katalon dun abirta nili tuma pherang ke pen birta nang pale. Dipu pen ramen ningti hanjang langso pen Rajepson rong pi phelang pi pen Bida Singh Teron Malong News. Specific location nabe sika mene letom central committee pen kaching mai ke la pulo je chitong be apota be na si je semet ini 111 na so angdeng International Women's Day aso ni bangke chitongan sitame isi leadership training takson chetan konang public meeting ko ke address atai abang leadership nilitung Suarlo tum atisung ke boy mate ke NCA tum ke klem ponang ji penangan regional committee branch committee penjing lok laso kuson si pangtang pen Suarlo atung ke papang un thegi ma pindeng sompodan su se pacan thegi ma mate ilito masomar bahera ke do kapor he punon kadok pabe punon lahoi selang dun pami nang ji kacari long ko pibi ko son tong hala dak ke do dam ne lahoi tame paya teng ko teng banil tum lahoi tame selang cari pik nang ji pini ne lahoi alam kam ta do pik lasi pina an bangke pini ne lahoi alam the si ke cetan kadang long amuni tuman ke tangkang tunje non ke Suarlo kisu non son rape case pusitame molestation pusitame cybercrime pusitame ilitum chini ne da titi konama ke damne la support si police station ta Suarlo tumi ke dam pherak du phere du kalima lasi eli one stop center long alang litum bang tame itum Suarlo ang se kamiklem ladak chethan lo pulote itum FIR ta ladak police assistance ta doji medical assistance ta doji lapen temporary shelter ta doji tumanne tum se kot pen ki do thawe apen kunjui lo pulote ki do thawe pulote itum one stop center long matta shelter PG lapen lasoki a case pusitame DLSA pen itum kachera do ladak free legal aid Suarlo tumhan ke poisa sikai CPK pin pen itu pilo legal service PG advocate ninot itu alang tuma case ke langi phat case advocate ninot PG lata free of cost nang li pocket pen sikai sinang de pen government pen laan kirab doji pulahai facilities ki PG phan Suarlo to jose violence women victimized from violence ke nitu one stop center long bang pen kirab nang chu hangme ili tum ladak suru pothar rong kimi LP High School khedla aklam long sinili tum labangso sang pi marli mahang kithe mate kithe ani talon ponlo lasi nilitum pining pen dingkan truck lo 2017 dingkan pen chenglo pining an 2022 lo lasi labangso TV pon ke nilitum kacicini ya bangke lalo arnisi lasorni bangke litum sar pimar sitame ningkan arjon ko anode ki claim kidam pen danglok ili tum asomar lapen ihe merit i chorsop kaduk ave pen phanlang chipaduk pon pensi pini arni bangke ili tum ki jok arni mate ili tum sang pimali han katalon arni kithe arni pulo lasi nili tum thang chini ne thek thedel sitame nili tum talon ponlo lapen labangsu katalon along pen ke nili tumhan in mane kithe giding atum kaduga ve lapu kini kachini mu chodatum kaduga ve tum nang chirap nang chitu dun pensi nili tum labangsu arni bangke ke chitalon ponlong lo nili tum hin penle la an peni puke kachiri pon ke kali sasi kithe giding tum kaduga ve
nili tumpan nang rabdun pensi nili tum labangso mai mate abarni kimiani ke nili tum soalus tum sitame citalon pon theklong lo lasi nangli tum kaduka vi tumhan nang kirabdun atumhan an sitame nili tumahin sangpi maria hin pen do an sitame nangli tumhan choropar piklo Ingdeng hini dila Youth Empowerment Football Knockout Tournament suri hini ra ingkora hini kipangcheng. Teleponi final cap arni pen KSA dila aro pen cepat tiripi ponsi ingdeng hini dila Youth Empowerment Football Knockout Tournament suri hini ra ingkora hini aparman kepatu pon pangcheng pon. Labangso keceng siaran nialong Borjan IMC mate KASI speaker long kitimung aluhi sar puaman pen cetong dun lapen ratsai klembang joysing timung ahin pensi cepat kerja mektame kupon teleponi final cap arni cleared up FC lapen jigjak FC atum angbong si patupon lo keceng malam ke jigjak FC atum gol isi pen cleared up FC pan parempon bom si puthot apia porhut cleared up FC atum pen gol ni jigjak FC pan hapon puthot ajok cleared up FC atum angdung kiti cepai pon bet lo dilai pen by songkro malong news tum bila charia song dilai ropi mate kese dilai headbrands pen pining ladak dilai pathua klamalong second dilai youth empowerment labangso football knockout ini pen chengpon lo lasi labangso tournament kedam tang aning kan pen si kepang cheng labangso tournament kedang jelang ani sami nilitum pedu pon gaji bhansi bori pon bomji lasi pini labangso ki pathua long pini ke chengsi labangke jigja yapsi lapen ke kia dak klub tinga dongang bongsi ini cek popon lo lapen ini ladak nilitum labangso tournament ki pangcheng lo ini nilitum along na chong dun manpeng ke hai kadangong ton mas council speaker sar long kitimu alangli malam sopor bang alangli asai kaprek kisegja tapor tame alangli na chitong dun pot churu lo Karbila mera main ingkan ese kami pi ke bangji teleponi phaing kora ka thom pening kora trok angbong pedopon po Corona avura jok kelar ponang fit karbila met amei ningkan ese kami pi ke bangji teleponi phai ingkora ka thom pen ingkora trok angbong dongka muka malong ke pedopon ji alam karbila met amei akong chunbang lila dhor teron pen paje thang pon tanglo bangso amei along ITSSA amei phu Gobindo tait la pen Kongchun bang Komalakanto Musahari Tumaphan Chopapon. Lasonsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Dr. Tuliram Ronghang Tumaphanta Kachopapon alam the alangli Kongchun bang Teron asang hupen nang pachinidun di Bhupen Romening ti Malong News. Rom nili kado kawe Karbi lamet lam chong sing hon kado e pan kachunung di mate keneng ezi kuson hello ni tum thong ke bang deng kabi lo meta mai ke do nang jia hok pet ke dam tang ar ko ya chiklo ni phai eng koi pen eng koi ra li ansi ke do nang jia lam do o e phesita awur ke so awur joi ne pen tum api pacho inang ko lo dasnon ke so awur klebet pen api dapat aparta nona dikebra nerket kalbi disumin sorong aje judet penapi jadi tumce wai padi krim kan sinon puthot tabak so thongke rong deng kalbi lamet amai pi dongka mokam dongka sarpolong bedo ye pan puthot di tumce ai thulo tasi bang labang swarni lake non ke banji here pochik lo niphai ingkoi ra thong ingkoi ra pli ingkoi ra fola pen ingkoi ra chop la ni plia bo se tum puthot la bak samai pi pan trik mo la si karbi anglong kado kale karbi ham hang asong ke the kere la pen la met lam chong sing hong kado kabe abang ko tum phan sita kachara pachito la pen ja khong harang nang pi dunje phan sika do kabe phanta chununi konthu le thot la si la bak salam no ni Kongchun ban kan la mera mai hin masih ada ipan chun hege lo kado
Wala non labang so ja meglong mama pansi kihang lo sa puang tan pen lamet pi pus ta Abang so amai non ke do thong ke bang deng ka du lamet amai pi long ni tum ka chopa lo hi la poson lo ni tum mada lamet amai pi la poson ni pe do ji isi amai pi bang ke rat amai pi la bang ke lamet apartment la bang so long asam alo khainer kepen ke sera itsa wa la bang so amai pu la ba phan ni tum gobindo tai phan chang do la son taxi secretary alangli Komolakantos Musari Pencheng lo la kado kale asam alo englo masutum makai pen kedorap itsa lo kedorap lambat amai kedoan atum amai tu pan chang Lan se pini ada babirta ke kangton poniklo dome thakme kardom